Moilan te nap mai, moiman te mataba phei lemo sum he pak mai. Jisu Khrista liyange yang yipu üjao na moiman nap, üyin mei me tokpu te teman, Kahwang te yelakpe teman moilan-e minyongpu pha. Tenap NBC phang me ngohpu Sunday School nahalan kaiye Kahwang ngao me yaphan yange, yaha mongyonglak ngao ngao tamme, ünyo ja ja te taihengpu ngao, teman-e hüke haokenang. Shemei Mercy, oi, hangai. Taowa tao sayang ate kanpa awa yinang, na mong ta shang. John üpong 3 üleng 16 me Kahwange hüke yang ngohnang. Hangjingne Kahwange kahtoknyu te hüke kenpu-a, aoyinne ite ütinglaklak-e imalak. Hüyangpoi jintepu üyin ngohlak jingne iye yoi halom pha. Tüokhei nangte kenpu yenang she ta tai. Üpoi üküm yenang pei kenpupa Üpa Kahwang ngohnang she tai tüoya. Mong ta shoi. Nyai teki-o. Jamle meng nyai teki. Taowa, i hei mei mo, yaha mo, wong ünang. Jamle meng nyai teki. Shinpa hangai. Taowa, i hei mei mo, yaha mo, wong ünang. Jamle meng nyai teki. Hui ji, Matthew üpong 11 üleng 28 mepu 29 me, nyanya ngohnang, numan topalan, hüyange hangke yikipalan, üshei tangne peikei, hüyange taowe numante toli meitam phanang she inang. Tüokhei nang to nyai ma-a Kahwang te yoptüoh üne i yamtüoh. Chunyu, hangai ami shi buji. Ta simi la mong jam ni shi nge da da apu meng won. Nang ngi da mong shike, Ephesia üpong 4 üleng 22 me, i ngohnang. Ja ja phei, wangshing tai hawe ngohtüoh. Hüyange, hangke Kahwange Khrista me numan ümeng wün, hüke numan-e o ja ja te ümeng tai wünne ngohtüoh shenang. Hangke Kahwange numan ümeng wün hüke nang ngohnang shunte ümeng wüntüoh. O shemnyu na hangai, tinok noksa yange üyin tak me chingmei mongmei nyih ja nap ja nu yenang. Na hüke tatai, John üpong 14 üleng 27 me hüke iyang ngohnang. Chingmei-a tao numante phanang, kahtoknyu me phapu kih-e tao numante yepha. Numan tao jingne mong ta shang üni ta nyam she iyang ngohnang. Tüokhei me temante chingmei phapa, Kahwang ja shinge ngohnang. Tüo jingne teman ite chingmei yamha üno i yamha. Aya, takpu te. Jemloi taknang ke-o. Shemnyu Yinglong. Hangai takpu-a? Jemloi tak teki. O, mong ta shang, nang takpu-a mei kelak üja. Matthew üpong 9 üleng 27 me hüke-e nyanyang ngohnang. Jesu lepeiye, hüyange yange ya iye i. Monghaya üha, nang ütinglakpu-e nang mei teki, hüyange shekonyu hatüo hipak me muhmei she iyange ngohnang. Tüokhei, nang Youngwanpa Kahwang te ütinglak-e yop keme, hatüo shekonyu tak meipu kih-e nang tak-o meilak üja. O shemnyu nang hangai. O shemnyu, ao monghamlak ao yenang, ao monghamlak ma tai de. O nang mong ta shang, nang monghamlak-a yim-a ja. Isaiah 41 üleng 31 me hüke nyanyang ngohnangpu. Hüpoi aoyinne jamphalak yame Youngwanpa te ütinglak. Iman-e wong üla tüolak. Iman aolan kih-e yangteng phei yonglak. Iman phalak hüyange nyaikhaipu yengohlak. Iman kemlak hüyange wong yenangpe yengohlak. Tüokhei nang monghüm-a mah tai ri ke she nang ta i. Nang monghüm-a Kahwang me angtüoh, ünyo iye nang te pa phalak. Ünyo nang hangne mongshangke tao ngohnang peong-o. Pasang ya. Shemnyu angak. Oi, hangye. Hangke wu shi. Ta jemloi yelong yelai. Hüke ta i Kahwange shemen lamphi me moiman pha ngohnang. Hüyange laishipa me hüke nyan ngohnang. Konyo ngao le üpong 3 üleng 1. Shemen lamphi jingne juwan ngohnang. Hüyange wangpeng me ülem lili jingne hipak japong ite shem ngohnang. Tüo jingne sha-a, ye-ok yapoi, yetüo yapoi, iye teman jingne hipak ümei japong tamyange ngohnang. Kahwang i jing hipa ngoi kema, teman-e tepu phei shinye she i hei moiman tamlak, üno lam ep tamlak ngohnang, tüo jingne nang mongshang mongmenge tang-o, Kahwange nangte lam ep tam phalak. Ta hangke be ta Kahwange toishao ngoh ye-ok. Oh, Sünyu shingna. Oi. Nanga hangai? Ta Kahwange toishao ngoh ye-ok, ta hangke shilake. Oh, hangoi jija mongta sang, mongta meng. Philippi üpong 4 üleng 13 me nyanyang ngohpu kih-e, aowe tao wongnang ne tamnang, ime taowe üshei lingpu oklak she inang. Tüokhei, nang tisa ye-ok she mongmenge yengohpe, üphei Kahwang ngohnang she taiyange, hüyange taowe oklak she mongyongyange ngangya, üne lingtüoh, teme kahtoknyu tisa lili okpu ngelak. Shimba, shimba, hangai? Tao yong mei dai, kahta yong na wang. No, Mark üpong 10 üleng 35 me teki iyang ngohnang. Hangjingne kahta üha, nehoi shaoshan ne tamlak jingne peipu ji, hüpoi shaoshanlak jingne i pei. Hüyange i üyin phei kahta ma yinlak jingne pei. Tüokhei mongta meng shema mana. Jesu Khrista noi hango ümeng inang mute, shange liyangki, tüokhei teman üjoi hane meyang kahta shaoshanlak yang. Üne iye temante paoke ja.